Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili ngokuhlwanje. Will break these syndicates that are inviting problems from outside for the people of Mpumalanga. Inkulu baphathiswa yephondo iMpumalanga ithi baza kunqala izikrelemnqa ezinobuchule ezidala umbhodamo kwiphondo iMpumalanga. Amapolisa abamba 18 yabaphula umthetho. Sekusweleke abakhwetha abasibhozo kuzakuthi ga ngoku oko liqalile ixesha lolwaluko eMpuma Koloni. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Amalungu ephulo e-Operation Vala Umgodi athi asakuqhubeka nokuqokelela ubungqina kumgodi osesapha eMpumalanga nobeqhutywa kuwo iphulo lokuhlangula bombi emgodini abangekho mthethweni ukusukela ngoLwesine. Amapolisa namaqela ezokhuseleko abucala ahlangulo zamazama abayi-150 kulo mgodi ongasasetyenziswayo. Abombi mgodini abangekho mthethweni bathi bangena kulo mgodi ngokunyanzeliswa ngamadoda ayexhobile. Amadoda amane agagene namagosa ezokhuseleko ebalekela ukusindisa ubomi bawo. Lamadoda atandalazise ibali kumagosa ezokhuseleko lokuba abasebenzi mgodini abangaphaya kwe150 abangekho mthethweni kutyholwa ukuba bavaleleke ngaphantsi komgodi ongasetyenziswayo. Amaqumrhu ohlukeneyo wenkonzo zesipolisa, amalungu we-SANDF, onogada babucala, abenkonzo zikaxakeka Kambeke namagosa imicimbi yezekhaya bonke bahlanganisene kulo mgodi. Amaqela ezohlangulo acwangcise ilinge lokuhlangula abazamazama abavalelekileyo. The three will be the ones that we have so far have as the victims or people that have died. So with regard to the others, yes, we also got information of about 150 that are still down there. From the ones that came out, they indicated to us that they were not having food for about 2 weeks. Abasebenzi mgodini ebebesenzulwini engangemeters ezi-180 batsaliwe ngezixhobo ezohlukeneyo. Imizimba emithathu sele ithatyathelwe ngaphezulu. Kananjalo bakufunyanwa banikwa uncedo lwezempilo ze abezemicimbi yezekhaya bandule ukuhlola iinkcukacha zabo phambi kokuba babanjwe. We are trying our best to bring them out. Also, we are only bringing out about 3 people per hour. So that's going to take a long time because the information we had is there's more than 150 down there. Inkulu baphathiswa yaseMpumalanga uMandla Ndlovu nayo ijongise umbombo kulo mgodi ozamazama abangama-33 bafunyenwe. Lo gama kubalulwe imingeni yongcoliseko lwamanzi nokuphazamiseka kombane ngenxa yabazamazama. uNdlovu ufunge wamunca intupha ngokusiphula bonke ubutshitsho lobonqevu abakushishino lokwemba imigodi ngokungxamnye nomthetho. These syndicates that are inviting problems from outside for the people of Mpumalanga. Ke abasebenzi mgodini abangekho mthethweni abangaphaya kwama50 babanjiwe oko lithe laqala kunyaka uphelileyo iphulo levala umgodi. Isebe lezothutho KwaZulu-Natal linqubanise inhloko neenkokheli zombutho weteksi somgama omde waseThekwini ngalemva kwemini okukulandela indibano nosihlalo bemibutho yonke yeteksi somgama omde ngoLwesine nechazwe leli sebe njengempumelelo. Kungoku nje lisebe libambe inkomfa nonondaba ukanti isiqhagamshelana nentatheli yelijelo uSimphiwe Makhanye eThekwini ngalomba. Simphiwe, siyakwamkela, ingaba kukhona esenikuvile malunga nokuba ihambe njani indibano yalemva kwemini? Sisanda ngibonga kakhulu bese ngibingeleleke kumbukelo wendaba ngalesi sikhathi siza kuwena nje siserenke yamatekisi ahamba ibanga elide lapha eThekwini. Uzokhumbula ukuthi sekube nesiteleka ke salamatekisi asesidonse isikhathi esingaphezulu kwesonto sesidaleke umonakalo omkhulu wabagibeli. Izinkulungwane zabagibeli zingakwazi ukusebenzisa ke ezokuthutha ziya endaweni ehlukahlukene. Kepha njengoba usushilo umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal usanda ke kuphuma emhlanganweni nabangamele ke yona leso session
station yalapha eThekwini malungana ke nazo ingqoqo zokuzama ukuqeda ke lesiteleka. Kepha asizwe ke kabanzi kowengamele ke lomnyango lapha esifundazweni umnumzane uSiboniso Duma. Mthombeni sikubingelele sikwamukele indabeni bese sibuka khulu isikhathi sakho. Ingqoqo zibile khona namhlanje nivumelene ukuthi isiteleka siyaphela. Asibonga kakhulu mfoka emakhaya nabalaleli bakho nababukele emakhaya. Ngicabanga ukuthi usuku olukhulu kubagibeli ukuthi kusasa ekseni kuyavuka bazokwazi ukuthi bawongene emzileni abantu bemboni sivumelene nabo. Ngicabanga ukuthi sibe nezingxoxo ezinde kodwa ezigcine zizala into enhle ucha kusasa siyavumelana bazoqhubeka bazokwenza umsebenzi wesizwe bese bekhathazeke kakhulu abantu ubona besingalali nje ubona sivele savumelana cha kuyo into ethi siyenzayo mase siqeda siyohlala phansi nabo size sithole isisombululo bese noma kuthiwa ngabe kushaya 1 o'clock kodwa zilonga abantu bakithi bazobekwazi basizakale bavuke kusasa bayongena. Malungana nazo ingqoqo lezi eziqhubekile Mthombeni uzokhumbula ukuthi bona abanikazi abamatekisi lapha bebekhola ngodaba lwemvume zokusebenza kanjalo nodaba lomzila kanjalo nodaba lokushaqwa kwamatekisi abo ngakube nivumelene ngani kulokho bebekhala ngakho. Siyavumelana ukuthi udaba lama permits udaba nje oluyingxenye ye regulation noma udaba lomthetho kodwa siyavumelana ukuthi kufanele sibancedise sakhe ithimba ke elizoba khona lihlale nabo ukwenza sure ukuthi mebevuka nje beya komasipala ama rank stand akaqala lunge manje sikwazi ukuthi ama permits abo bakwazi ukuthi bawathathe. Ngicabanga ukuthi from umsombuluko bazobe bekwazi ukuthi siqale lo msebenzi okunye nokunye kuyaqhubeka ngoba phela kuyiqiniso ukuthi izindaba zokusebenza zibalekile ukuthi sizigade ngoba zamsana impilo yabantu zamsana umsebenzi. Udaba lo masipala nje sobabizela lo masipala ngoba bayakhala ukuthi kuyenzeka njengomasipala nje osemvoti umasipala uTranscorp route bathi kuyena ngokucabanga kwabo sincane into yenze ukuthi yabaxabanisa ngayo sincane imoto zabe ziyakhona sesizithina umasipala mengakasinikezi imvume sikwazi ukukhipha ama permit kodwa siyokwazi ukuletha ithimba lizoba nomasipala ngoba nasemsunduzi sikhona isikhalo sokuthi bavalekile sicha ayikho futhi nakhona ke sikwazi ukukhipha ama permit singekho isidingo from masipala lokuveza ukuthi okwamanje abangakwazi kodwa sohlanganisa cishe sosithola isisombululo nakhona ukuhamba kwesikhathi. Akuzophela isonto bese sibona isimo esifanayo isiteleka siqale phansi siqhubeke. Ngicabanga ukuthi sivumelene ukuthi bazohamba ngoba enye into ebalekile kakhulu ukuthi emgaqweni itekisi netekisi kufanele libe nepermit. Ezinye zezinto bekade ngicabanga ukuthi sekuthatha isikhashana ukuthi baqala ngokuthi ama permit bedelaya senza indlela. That is why ngithe sesinethimba ozolibona lethu nelabo elihlanganisile nje ukuthi lididiyelwe ukuthi usuku nosuku lo daba lisetshenzwe. uMEC uthe njalo uzothola i-report uma kufanele njalo after 3 weeks sihlangane kuze sikwazi ukulunga fully isimo. Ngicabanga nje emva kwa 2 months uzobe sokulunge yonke into esayidini lethu asesayidini labo ngoba ngicabanga ukuthi sivumelene siyohlanganisa isimo futhi sikwazi ukuthi sisebenzisane imboni efanele ithuthuke lo and imizila ekufanele isetshenzwe abantu bakithi baphephe bahambe bafike emakhaya nasendaweni zokusebenza. Thomas bakhulu esikhathi sakho. Siyabonga kakhulu baba. Okay, owengamele ezokuthutha ke la esifundazweni kwaZulu Natal umnumzane ke uSiboniso Duma isichazela ke ukuthi lesiteleka esesidonse isikhathi esingaphezulu kwesonto esamatekisi ebanga elide lapha eThekwini sesiphelile. Ngamanye amazwi kuyabagibeli kusasa ekseni sebezokwazi ukuthi bafike la emarank bezothatha amatekisi beya endaweni ehlukahlukene. Asibusele intambo kone egoli sisanda. Sibamba ngazibini. Esenza intetha ephambili kwiParlamente yamadoda eKapa usekela mongameli uPaul Mashatile umemelele luphela udusho oluqhuba ekuhlaleni. Le ndibani kwasetshenziswa njengeqonga lokuqaqambisa iphulo elaziwa ngeBetter Men for Tomorrow. Eli phulo lijolise kufumaneni amadoda abalelwa kwi-1.1 million angekho phansi kwenkqubo yonyango lwe-HIV adityaniswe nonyango. Likwakhuthaza amadoda atshatshele kumlo ochasene nempatho gadalala ngokwesini. Ibilithuba elihle lokuba amadoda ke azijonge esipilini azigocagoce alungisane kwiziphoso nemingeni ajamelene nayo. Ukutshabalala kwesihlanu sabakhwetha kwakutshanje eMpuma Koloni yeminye imiba ibisesithatheni kule nhlanganiso ndawonye nokungondli kwamadoda. Soon there will be a legislation that all men that have lost boys in education school must be taken to court and charged, because it is their responsibility. Eliphulo lijolise ukuxhobiseni amadoda kulungiselelwa ingomso. As the youngest in my family, I was shown a lot of love and affection from my family, which led me to try and be a good role model and to make my family proud and to try and not to participate in any bad behavior or actions. Mashatile uthi kwanele ngodushe oluqhuba kwingingizeli. We must be committed and strengthen our efforts in dealing with the scourge of violence in our communities.
We must do this as a significant step to protect future generations and breaking the cycle of trauma and violence that have characterized our society for decades. Eminye yemiba eyaxovulwa iquka ingxaki zengqondo, ukuxhotyiswa kwamatyendyana angazibhaqi evele ngonwele kwiziyobisi, utywala nobuguvela. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama. Sekusweleke abakhwetha abasibhozo kusakuthi ngoku oko liqalile ixesha lolwaluko eMpuma Koloni. Isebe lezemicimbi yemveli kweli phondo lithi abanye babakhwetha bebeluswe ngendlela egwenxa ngelixa omnye etshe wangqungqa ebhomeni icumakala waze omnye wasweleka ngenxa yokungasebenzi kwemiphunga yakhe. Ithi ukungabi namanzi oneleyo emzimbeni ngomnye wonobangela wokusweleka kwaba bakhwetha aboluke ngokungekho mthethweni. Isihlanu kubo bakwingingqi ye-OR Tambo. Le ngingqi inamanani aphezulu ukusweleka kwabakhwetha iminyaka emithathu ilandelelana. Urhulumente wephondo uthi ezi ziganeko bezinokuthintelwa. Iya icaca lento into ubana umzali othatha umntana wakhe amse kwizikolo ezingakhange ziregistarishwe kunye neengcibi ezingakhange zitreyinwe ngurhulumente, lo mzali usa umntana wakhe uba makasweleke. Ezi zikolo zolwaluko zingekho mthethweni ziye zavalwa kwabanjwa nabo bebesenza lo mkhuba. Amapolisa abamba 18 yabaphula imithetho. And sisezawuqhubeka ke msasazi bonke abantu abangahloneli imithetho kulonyaka sizabaphosa emjiva because eyona nto izawusibonisa uba eneneni asikufuna ukukusweleka kungaka kwabantwana. Iinkokheli zemveli zichaze ukubhubha kwabakhwetha njengento enyevulela eli siko. Emveni kwenxaxheba ezingako zokokubana siqhakamishelane nabazali sibaxhobisa naba bazakoluka, sicebise kangangoko malunga nokubaluleka kwamanzi emizimbeni. Kodwa ke sithi ke sisayijongile imeko, sinethemba lokokubana akubakho nto igqitha koku sekwenzekile. Kufuneka sithabathe amanyathelo amatsha naqatha. Simemelela ke ngoko urhulumente wethu kunye nezizwe zethu okokuba masimanyane sikwazi ukuthi sike sithi xa ngelisiko iminyaka emibini silungise londonakele nezizwe zethu kanye norhulumente. Isebe lijongene nemicimbi yemveli lithi liza kundwendwela indawo zolwaluko kule veki. Injongo kuqinisekisa ukuba imithetho iyalandelwa kwanokuthintela ezinye izinto ezinokuba ngunobangela ukusweleka kwabanye abakhwetha. Ndingulubabalo Tata kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Uyele kwakho emsebenzini abaqhubi benqwelomoya emva kokwamkela ukonyuswa kwemivuzo yabo ngomyinge we-9.4%. Esi sigqibo sifike emva kokuba inkampani yezophapho i-SAA, i-South African Airways Pilot Association kunye ne-National Transport Movement zifikelele kwisigqibo sokuba lunqunyanyiswe ugwayimbo noluqale ngolwesine. I-SAA ithi uthethathethwano luseza kuqhuba kweziveki zesibhozo zizayo kwaye bazibophelele ukuphucula indlela zokusebenza zabaqhubi. Le nkampani irhoxise inqwelontaka eziya ePerth naseSao Paulo ngolwesine zisebenza kumyinge ka-51% ocwangcisiweyo ngosuku logwayimbo kunye no-33 kwezibhabha kumazwe ehlabathi. SA is expected to return to a 100% flight schedule by Sunday, the 8th of December, with more than 100 pilots returning to their duties by 12 o'clock midday today, the 7th of December. The airline extends its heartfelt gratitude to our valued customers for their patience, understanding and support during this period. U-SAA wafakwa kwinkqubo yohlangulo phakathi konyaka ka-2019 no-2021. Kwinyanga ephelileyo u-SAA wenze inzuzo ye-255 yezigidi zerandi, yinzuzo encumisayo kwisithuba seminyaka elishumi. Ukanti ngethuba loqhankqalazo uninzi lwabasebenzi lithi olu hlangulo lushiye uninzi lubuthathaka.
Owayelilungu lamagqala omzabalazo omkhonto wesizwe uVernon Moodley ungcwatywe ngokusesikweni lusapho kumadlaka ase-OR Tambo eGuruleni. Oku kusemva kokuba kubuyiselwe amathambo wamagqala ombutho omkhonto wesizwe nabaphulukana nobomi ngethuba beqeqeshelwe eZimbabwe naseZambia. Ethetha kulo msitho wokungcwaba uMoodley, umtshana wakhe uthe usapho alusoli kwaphela ngokulwela umzabalazo weli lizwe phantsi kwe-ANC. uVernon Moodley nowayesaziwa ngelika Stanley Watson kwi-MK ubekwe kwikhaya lokugqibela kwinkonzo efanele iqala leJoni. uMoodley wayephuma kwikhaya lamatshantliziyo awayesilwela inkululeko, nto leyo eyamkhuthaza ukuba naye abe litshantliziyo lenkululeko. Umama wakhe wamnika imvume yokuba azibandakanye nomkhonto wesizwe esilwela inkululeko phantsi kwephiko lomkhosi we-ANC ngelo xesha. We were fully mobilized. We became part of this struggle. Yes. We don't regret the moment, and today we stand here with a great deal of joy, a sense of relief that one of our own has been brought. Izithethi kulo msitho zivakalise ukudana kwazo kukusetyenziswa kwegama elithi mkhonto wesizwe ngenjongo zokupolitika. I-ANC ibongozwe ukuba inyuse umxakatho, izame ukulungisa ukuhlala, ibuyise ivote ezilahlekileyo. What kind of period are we in when the name of Umkhonto wesizwe, the name of our liberation army, can be treated as the stuff of ordinary electoral politics? Unobhala we-ANC eGauteng uthe iziphumo zonyulo likazwelonke mazibonwe njengesilumkiso sokuba ukruthakuthano ngaphakathi kulo mbutho akuyisi phambili ANC. If a 16-year-old boy was prepared to lay his life for the African National Congress and the greater good of humanity, as ANC members today, what are we prepared to sacrifice? Is it disunity? Is it factionalism? Umzimba kaMoodley ubekwe kwilizwe lakhe lokuzalwa sekudlule iminyaka engama-62 waswelekayo. Ngokuhlanje kwezamaqonga onxibelelwano siqwalasela usasazo olwaziwa njenge-podcast kumaqonga onxibelelwano, ukanti sinayo ingcaphephe kwezobuchwepheshe njengesiqhelo uSandile Hlangani kumngcambazisa ngalo mba. Sandile, siyakwamkela. Yintoni i-podcast kwaye ibaluleke njani? I-podcasting Sisanda ayohlukanga ku-television le abantu bayibukeleyo njengoba besijongile ku-television, ngoba nayo isebenzisa obubuxhakaxhaka buzi-cameras. Abantu abaninzi abayazi ukuthi sino-cameraman abakhona abasifotayo, une-auto-cue oyifundayo phaa, iyafana ne-podcast. I-podcast ke yenye yendlela enza ngayo umetha kule nto siyaziyo ukuba kukho umcelimngeni wale nto sithi yi-funding, ngakumbi kumashishini asakhasayo. Kodwa ke uba ungumntu omdla wokuyenza le podcasting, kuzofuneka ube ngumntu onomdla kule nto sithi yi-presenting le nto uyenzayo, ube ngumntu onomdla wokwenza le nto sithi research, ube ngumntu onomdla ekukwazini ukubhala. Isinokwenzeka sisilungu okanye sisiXhosa. Akukho lula ubhala isiXhosa, akukho lula ubhala isilungu. Zizinto efuneka uzifundile ezo, ukuquka le nto ndiyitshoyo ke yokokuba uzawuba ngumntu opresentayo. Ukuze ukwazi uyiqala ke le nto ke masibuyela nto bendiyithetha ekuqaleni ukuthi uzawudinga i-podcasting equipment. Kukho i-audio podcasting, ithetha ukuthi ifana ncamashi ne-radio, idinga ilizwi lakho. Kubekho i-visual podcasting, ithetha ukuthi loo nto leyo uzawudinga o-cameraman, uzawudinga i-editor ezawuthi wakuyigqiba ukuyenza le nto okanye ukuzithwebula okanye nemifanekiso ukuyithwebula, sikwazi ukuyi-editha sitsho sibhale sithi nguSandile Hlangani lo umbonayo, ikwenziwa yi-editor. Eyona part ndiyithandayo kule nto ye-podcasting, le nto funeka uzibuza apho ekhaya, especially ungumntu omtsho ukuthi yintoni lileqwa ngabantu kangako kwi-podcasting, inemali podcasting. Kukho le nto kuthiwa yi-monetization, ithetha ukuthi sisigaba apho wenza khona imali. Kodwa le monetization ukuze uqualify funeka ube nabalandeli abayi-1,000
ukuze uqualify. So zininzi indlela zokwenza imali, sponsorship, merchandise nezinye izinto ezininzi ke. Kodwa ke sibethwa lixesha bawunilandela kuSandile Hlangane. Sibamba ngazibini Sandile. Kamnandi mawethu.